So hello, welcome to the security dev room again. Um, we are here to hear about footprinting. Please welcome Jose. Good morning. Good morning, and thank you for, for coming. And um, well, uh, I'm, my name is Jose Manuel Ortega, I come from Spain. And this talk is oriented to uh, mainly uh, security auditors, uh, uh, fent testes en in general, interessant i interessant en in, in footprinting tools and, and other tools per for obtaining information uh, from, from servers and domains and so on. Uh, these are the, the, the main points I will talk. I will make an introduction to information gathering. What is information gathering uh, and And the full printing tools is what we have for testing, for obtaining this information from, from servers. Uh, later, we recommend uh, uh, other tools like Nmap and Nmap scripts for uh, obtaining information in a more active uh, mode uh, way uh, from, from the servers. Well, uh, uh, where we are editing a server, a domain, a site, uh, Eh, uh, we these are the main phases that we have for for obtaining the information or testing a server. We have the first uh, analysis phase the eh uh, in this phase the the target is obtain all analyze all all polling information that is available in internet in general and the information that server returns. In this interface uh, we can use tools like quiz, lookup, uh searching, searching in general, enumeration tools and so on. The second face is the, the scanning. In this face, uh we can uh check vulnerabilities for specific targets. Uh the idea is this face is uh analyze uh, the ports that Uh, that are open in a specific server domain or, or, or site and the last phase uh, where uh, when we uh, we have all information the, the last phase is try to exploit uh, the vulnerabilities that we have we have found. and in this uh, in this phase we can use uh, tools uh, like uh, buffer overflows uh, techniques like over buffer overflows uh, spoofing, passwords, Password Rootkits, rook, and so on. In this talk, I will center in the first phase, in the analysis phase where uh, when the, the target is of, uh, obtained all the information about, about our target. What is information gathering? Information gathering uh, basically is uh, uh, a process where, the, where we can uh, extract all information about Okay, okay. Well, uh, well, in this phase, uh, the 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 objective of this phase is uh, uh, gather all information, name, addresses, system types, operating system, and so on. Okay. Uh, this, in this phase, uh, all information, uh, the objective of this information is obtain this information in a passive uh, in a passive uh, way. in, a, in a non intrusive uh, mode. Eh, uh, well, there are other faces, uh, there faces uh, uh, similar to footprinting, like fingerprinting. Fingerprinting is like footprinting, but oriented to obtain, uh, for example, the topologies of the topology of, of a network, operating system, service that run in a specific server or system. Uh, the sniffing, classical sniffing for uh, uh, uh network traffic and other uh, and, and scanning. Uh, I will center uh, later in this in this in We commenting the the map uh, tool. Well, the main tools that, that, I will comment uh, are available in Linux. Linux distribution oriented to pen testing in in the tool in this distribution we can we can we can find eh uh, maltego enmap reconngi sparta for scanning ports then map is a graphical version of enmap well i now these these tools well the first uh, the first thing that we can do for testing for obtaining information is uh, use classical juicy online tools The whois command, uh, basically what it does is mo uh, provides more information about the specific domain. It returns the IP address, the servers, and basically uh, with these tools, with online, for, for example with Netcraft, we can obtain uh, uh, all information related with uh, servers, domain servers, uh, of, for a specific uh, domain. There are other tools, uh, online tools, like whois, and uh, the whois command that is available in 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 all operating systems in this case uh, we are obtaining uh, information about the registrar name of the domain eh uh, and more information about the about the about the domain also we have the host command uh, the host command it provides uh, for example information about the IP address in versions 4 and 6 and provides also uh, the mail server of the domain. There are more, more tools, online tools that we can we can use uh, in uh, in free way. Uh, network tools uh, we, can execute commands uh, over over a over a specific uh, target or domain. We can execute ping, transfer route, and so on. There are, there are more tools, like Toolbooks. And for example, these tools called Robtex uh, is similar to the others, but the difference is that provides uh, information in a graphical way. Uh, it provides the, the same information, but we can see the relations between uh, the domains uh, and, and who is server uh, information. Another uh, of the commas that we can use then is then is lookup uh, this this tool this command uh, provides a uh, information about the host machine basically and uh, with the di parameter we can list all associated records for a specific domain basically with ns lookup uh, we can we can use uh, the, we can search by IP address or domain, depending what we need. Uh, it resolves uh, the the tool, the reverse uh, the reverse lookup. Other tools that we have in Unix in in Unix systems and in some in some di in, in some uh, Linux distributions are DIG and DNS resolver. DNS resolver is a graphical uh, Uh, application da returns eh uh, de dinee servers for a specific domain. We can see that the returns for example the utilities authority uh, servers, the authority servers eh uh, are the de de servers that holds the information about the dinee servers. And eh uh, and resorts all all the, the dinees eh uh, requests We have more tools like the denie denie de denies map that returns uh, more information about this specific uh, or specific domain and denies enum uh, also it provides uh, more information for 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 this topic and denies recon for example it provides information uh, relate for example is the is the is the server is using is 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 using dns sec in a secure force curing de de dns de dns server It returns uh, information about de uh, keys of the of the of the of the dns server Uh, the server, uh, uh, fun, uh, the, uh, the functionality fun, uh, provides uh, what is called a zone transfer. and the question at this point is, uh, what does one provide security against uh, the nisdn interrogation? Uh, the idea is re re restrict the zone tra transfers only to uh, authorized uh, servers. for example, if we, uh, uh, the best practice at this point, is restrict the thought transfer only to uh, IP addresses that uh, we can uh, uh, we can uh, control in our in our network, for example. And the idea is uh, review the file configuration that is in the path etc uh, slash bind slash name it dot com dot local. In this file, we can configure configure the The, the IP address uh, for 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 allowing the, the DNS transfers zone transfers in our in our server well another tool well uh, until now uh, uh, I recommend other tools for example the Havester. the Havester allows recover information about the specific uh, domain we can recover information about the Uh, emails, eh uh, subdomains, deixa a a tool uh, developing Python and in in easy way we can extract information about a domain, email address, uh, searching in the main uh, sharing engines like Google, Bing, uh, Twitter, LinkedIn, Yahoo and so on. If we want to recover uh, subdomains in a, in a more easy way, uh, we have, for example, the api.hackertarget.com. Uh, we can uh, pass out as parameter uh, the domain we, are, we want to, to extract subdomains. And in an easy way, we can, we can get this information without register, without, without no more than doing this, this request.

eh uh, we have level 1 and we want to moderate amount amount of information gathering we have level 2 and we have more and uh, we want to more intensive and most complete information gathering we have level 3 for example in this eh uh, in this eh uh, screen capture we can see that with maltego in a graphical way we can extract eh uh, y addresses eh uh, subdomains Uh, files and documents for a specific domain. Uh, uh, all this information is uh, is recovered with uh, what is called a transforms. Transform, Altego transforms are all the way for for obtaining the, this information. And also we have Shodan. Shodan is a very useful tool for uh, for obtaining a, a view, a, a first view Uh, what, what, uh, what the server uh, has, the port service that are open, and so on. Also, we have other tools like Census. Census is like Shodan, provides more information about a specific, about a specific server. It returns, you can see uh, the certificates of the server, the, the, the location of the, of the server. Ah, un segon. So en another tool oriented to these tags is Mr. Locker. Mr. Locker has the, the particularity that eh, uh, you, can, you can search eh, uh, in, uh, uh, in the IP, i, eh, uh, in the IP, in the IP eh, version 6 space, eh, uh, and you can uh, get information from, from version, version, version 6 addresses. Well, uh, for getting uh, uh, more information from from from, from servers, uh, for example, WebArchive, it provides uh, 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 from 19, uh, 1996 all sites, uh, the histori the historical or, uh, information of a of a specific site. In this screen we can see la, uh, that we can see the first uh, for the inside in in 2001. There are other tools, interesting interesting, interesting tools for for footprint for fruit, for footprinting like spider food. We can uh, with the food is uh, we can uh, obtain more information uh, about a specific domain. And uh, well, and finally, commenting uh, until now, I comment the, the tools that uh, uh, we don't need to. Uh, we analyze our target in a passive uh, way, and now I'm commenting uh, tools for active for active for That is, uh, analyze the pods that are open, service that are running the servers, vulnerabilities, and so on. The classical uh, tool for Nesstax is an app. Anema basically ça por scanner that uh, supports diferent scanning techniques. It has the capacity for detecting operating systems on remote hosts and it has uh, another uh, interesting features like anema scripting engine for detecting vulnerabilities in specific port in specific port for example later we will see an example. The, version, the graphical version of map uh, is called ZENMAP for scanner, and uh, we can use this tool without uh, learning any command uh, from from map. Also, we can uh, obtain, uh, for example, uh, the topology of a network. For example, if we execute the trusted route within a map, we can Uh, uh, obtain the, the topology, what are the hosts that, uh, that we are uh, um, that we are over uh, that we are uh, passing over for the, the packets and so on. Emma provides an interesting, an interesting uh, parameters for obtaining specific information. For example, we can execute the who is command within map for obtain the, the same information that we have with the classical who is command. Also, uh, we can, uh, for example, detect, uh, detecting the operating system with the specific parameter we can force to a map to discover in the operating system. In this script capture, in this, in this, screen capture, we can see that it not returns only one uh, operating system. What is does is is <coughs> guessing a, uh, a operating system with a percentage. <laughs> And it returns all uh, all all operating system that the, that can be possible in this in this machine also provides other tennis for example to obtain the vanegrabin de vanegrabin basically we can obtain the information about servers the version of the of the server the operating operating system and the application that are running in the in the machine And finally the the last the last tool I will I will comment is in in Mabre scripting. Basically Mabre scripting are simple scripts to automate the classical network stacks for example. And we want to detecting vulnerabilities in a specific port. And we want to uh, discover specific mega specific tasks for network discovery or vulgo detection or vulnerability exploitation. we can use uh, this script for for these tags. These this scripts are written in Lua programming language, and uh, these scripts, uh, we can find the scripts in the root, uh, share, slash and map scripts. Uh, there are a lot of scripts. Uh, in this screen capture, we can see that, for example, we can obtain uh, the service. One minute. We can uh, obtain information, more information about specific uh, specific uh, service in the HTTP with the HTTP enum. For example, we can obtain other uh, service that are available in this, that are listening in a specific port. And another task basically are for example um, uh, for detecting uh uh um uh, obtaining data uh, data tables for for from databases and uh, finally uh, for example we can uh, find vulnerabilities with nmap with specific script, scripts scripts data available in the in nmap And the last point where we are analyze all information. The last, the next step is is introducing the the vulnerability scanner. We can use, for example, OpenVAS, that is open source, or Arachni vulnerability scanner, that are also open source. These are tools for the next step. where We have all information about our target. And it detect vulnerabilities for example the next step is using this this tool and finally uh, like links and reference and books related with this topic thank you thank you jose we have some help with the mic here but we'll have uh, two minutes for questions anyone raise your hand